سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. فوالذي لا إله غيره، أن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Allah. Fawalladzi, demi zat, la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud, ghairuhu, saliyane alladzi, saliyane Gusti Allah. Inna ahadakum, satemene sira kabeh, iku la ya'malu, yaktine beramal sapa si ahad, iku la ya'malu, yaktine beramal sapa si ahad, bi amali ahlil jannati, bi amali ahlil jannati, kelawan amale ahli swarga. Hatta ma yakuna, hatta ma yakuna, sehingga ana bainahu, ing dalem antarane ahad, wa bainaha, lan ing dalem antarane napa niku wau al-jannah, apa sing ana illa dzira'un, anging sak dzira'. Fayasbiqu, mongko ndisi'i, alaihi, ing atase ahad. Fayasbiqu, mongko ndisi'i, alaihi, ing atase ahad, yakni yaghlibu, mengalahkan, yasbiqu ay yaghlibu. Apa sing ndisi'i? Alkitabu, kitab, ketentuan. Sebagaimana bari ampon èterrangaghi, catetan-catetan amal ampon la ècatet. Faya'malu, mongko beramal sapa si ahad, oleh beramal bi amali ahlin nari, kelawan amale ahli neraka, sè arowa maksiat, kufur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ ngalakonè dhusa rajâ, nèka termasuk dhusa-dhusa kalakowan-kalakowanna ahli neraka. Fayadkhulaha, mongko bakal melbu sapa si ahad, ha ing annar. Saterrossèpon, hadis nèka nerrangaghi setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikat untuk nyatet dâri pan-bârâmpan ketentuan bân kepastian kaulâ bân panjhennengngan. Samarèn kaulâ ampon sareng panjhennengngan ampon arobâ bâdâ erroh, ampon bâdâ kehidupan ècatet kalabân èngghi panèka malaèkat èsoro nyatet rejekkèna, èsoro nyatet ajhâlla, èsoro nyatet amalla, bahkan èsoro nyatet calaka bân bhâjjhâna orèng panèka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Fawalladzi la ilaha ghairuhu," demi Allah sè tadâ' pangèran sè wajib èsembhâ kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna ahadakum," saongghuna sala sèttongnga di antarana kakè kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon saompamana, mon saompamana kakè jârèya beramal kalabân amalla penduduk ahli sowarghâ, wuh, taat terros essèna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'malu bi amali ahlil jannah, bi an ya'tiya bit ta'at, wa yatrukul manhiyat wal ma'siyat. Orèng ghellâ' èberri' kakowadhân untuk taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èberri' kakowadhân untuk ninggal segala bentuk larangan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dâri semma'na orèng sè ahli taat ka Ghustè Allah, sampè' bi' Kanjeng Nabi diumpamakan, "Hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dzira'." Sakèng semma'na ka sowarghâ, sampè' orèng panèka coma karè sadzira' dâ' ka sowarghâ. Dalam riwayat lain, "Au ba'a." Coma sajengkal. Coma sajengkal. Sakèlan. Antarana orèng sè ahli amal enga', amal ahli sowarghâ, jhârâ' bhâreng sowarghâ, karè maso' ènto', satèngka'an maso' ka sowarghâ. Bahkan è dâlem riwayat Bukhari, ngangghuy lafat, zadal Bukhari, Imam Bukhari nambâi, "Au ba'a, illa dzira', au ba'a," otabâ kacè' sakèlan antarana orèng panèka. Ta' kasè satèngka'an, ghân ajhâlân sakonè' maso' ka sowarghâ, sakèng dhâri bânnya'an amal bhâghussa. Nèka termasuk kinayah. Nabi nerrangngaghi semma'an orèng sè ngalakonè ta'at ka Ghustè Allah bi' semma'an sowarghâ enga' sadhira' otabâ sakèlan. Nèka adalah kata-kata kinayah. Li syiddatil qurub. Dhâri semma'an orèng panèka dhâri sowarghâ, satèngka'an ampon maso' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amalla bânnya', solatta sreggep, hajjina marè, sodakona, Al-Qur'anna, solawatta sreggep. Fayasbiqu alaihil kitab, kèng sayang. Katantowanna Ghustè Allah ampon la bâdâ. Catetanna orèng panèka ampon bâdâ. Ternyata apa catetanna? Ahli neraka. Hah? Catetanna orèng nèka ampon la ètantowaghi bilân ghi' bâjâna lem tabu'. Orèng nèka ècatet syaqiyun. Orèng nèka ècatet dhâddhi orèng sè calaka. Walaupun amal bânnya' nga' nèka, ta'at sè luar biasa ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma Allah Subhanahu wa Ta'ala sè andi' katantowan, bânnè amal kaulâ bân panjhennengngan sè bisa nantowaghi maso' ka sowarghâ. Orèng bisa maso' sowarghâ nèka murni katantowan hak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng nèka ampon ècatet ka naraka. Dhâddhi orèng sè syaqi ampon bâdâ katantowan, fayasbiqu alaihil kitab. Ampon ècatet orèng panèka è dâlem tabu'en ibu'en ghellâ', kutiba lahu fi batni ummihi, rejekkèna, ajalla, amalla, bahkan bejjhâ bân ta' bejjhâna ampon la ècatet. Faya'malu bi'amali ahlin nar, orèng nèka akhèr omorra ngalakonè enga' lakona penduduk ahli naraka. Naudzubillah. Fayadkhulaha, maka orèng nèka maso' ka naraka. Dhâri hadits nèka, para hadirin, jhâ' ngandellaghi amal. Sabârâmpa bânnya'an amal kaulâ bi' sampèyan, jhâ' andellaghi. Karna sampèyan nèka bisa beramal murni karna èberri' kakowadhân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' ngandellaghi polana kaulâ bi' sampèyan ta' andi' dhusa, ampon bisa ninggal ma'siyat. Ghi' bânnya' orèng ta' bisa ninggal ma'siyat. Berarti orèng nèka mon bisa ninggal ma'siyat karna Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' kakowadhân dâ' orèng panèka. Apa sè èandellaghi dhâri amal? Sampèyan bisa hadir malem mangkèn karna Ghustè Allah sè makenceng. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' kahendak sampèyan bisa hadir ka majelis nèka. Bânnè karna kakowadhân, sè lebbi kowat dhâri sampèyan bânnya'. Sè lebbi hebat dhâri sampèyan bânnya', sè lebbi hebat dhâri kaulâ bi' sampèyan. Kèng coma ta' èkahendhâ'aghi bi' Ghustè Allah. Oleh karena ka'dinto, jhâ' ngandellaghi amal. Kabbhi nèka atas dasar kehendak, èngghi panèka atas kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabârâmpa amal kaulâ sampèyan èbhândhingngaghi bi' orèng-orèng sè saleh? "Ma lana a'mal, wa kasbuna kulluh zalal, lakin lana fika amal, tuhyil 'idhamar rammah." Kaulâ bi' sampèyan ta' andi' amal bânnya'. Ma' pola amal sè car-kalajâr nga' nèka karaddhu bân ètarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Kanjeng Nabi pon la nyarèta'aghi, "Demi Allah, saompamana kakè kabbhi beramal enga' amalla penduduk ahli sowarghâ, ta' ma'siyat sakalè. Sèyang malem ta'at, bâktona kaangghuy dzikir, Al-Qur'an, shalawat, dzikir, Al-Qur'an, shalawat, malem tahajjud, qiyamul lail sampè' sobbhu. Pagi, duha, isyraq, sholat berjamaah, bân macem-macem sè laèn. Kèng coma la bâdâ katantowanna, orèng rèya jhâ' ahli naraka. La terros dâ' remma kan parcoma, la merghân-merghân ta' tao rèya. Merghân kaulâ bi' sampèyan kan ta' onèng, catetan kaulâ bi' catetan sampèyan kan ta' onèng, Pak. Jhâ' calaka, jhâ' bhâjjhâ, ta' tao. Jhâ' akhèr omor rèya husnul khotimah otabâ su'ul khotimah, adâ' sè tao. Merghân èsoro beramal, kèng jhâ' andellaghi amal rèya. Karena kaulâ bi' sampèyan bisa berubah setiap saat. Mungkin mangkèn ahli taat, lagghu' bisa ahli maksiat. Mungkin mangkèn potè, lagghu' celleng, mangkèn mulus, lagghu' bisa blurik. Jhâ' ndellaghi amal nèka. Neng akhèr omor sè ta' pernah rassana nyembhâ sama sakalè ka Ghustè Allah. Ta' pernah rassana sujud sama sakalè ka Ghustè Allah. Kèng neng akhèr omorra maca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Kabbhi amalla èsapora, bahkan amal jhubâ'na èghântè kabhâghusân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Congo' carètana bâr sèso. Karena padâ apal sampèyan carètana bâr sèso. Minal kabair kabbhi sè èlakonè. Gara-gara mendem, marghâna can Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-khamru ummul khaba'ith." Khomer nèka embu'en kajhubâ'ân. Onèng embu' sampèyan? Embu' nèka bisa abudu. Embu' rè bisa andi' ana'. Dhâddhi, mola orèng coba-coba mendem, coba-coba khomer, macem-macem jenis emponan. Ganja kah, narkoba kah, khomer kah. Sè èkabâtèrraghi, orèng ghellâ' mola mabu', ta' sadar, èlang enga'an, akhèr apa sè berbuat bisa zina. Èzina, zina tako' temmo orèng, akhèr sè binè' èpatè. Bârâmpa orèng sè èpatè? Congo' carètana bâr sèso. 250 taon ta' andi' dhusa sakalè. Malaèkat gawo. Oh, sètan ta' mau diam, sètan ta' ghellem neng-enneng, sètan nèka berusaha orèng rè sè bhâghus terro èpajhubâ'â. Bâdâ pajhât ana' buwâna sètan rè bâdâ. Sètan neng-enneng kèng andi' ana' buwâ, pengikut-pengikut sètan, tim suksessa sètan, timnas, tim nasional sètan. Jhâ' sampè' orèng rè senneng berjamaah, jhâ' sampè' orèng rè senneng sholawat, jhâ' sampè' orèng rè senneng majelis-majelis dzikir. Èlang-alangè. Ana' buwâna sètan, yâ. Hizbus syaitan, termasuk golongan-golongan bala tentarana sètan. Naudzubillah. Akhèrra, orèng sè amalla bânnya' ghellâ', orèng sè amalla ahli sowarghâ, kèng coma karna bâdâ catetan orèng nèka ahli naraka. Akhèrra orèng neng akhèr omor ghellâ' mungkin bisa kafir, mungkin bisa ngalakonè dhusa rajâ sè ta' èsapora dening Ghustè Allah, fayadkhulaha. Akhèr orèng nèka maso' ka naraka. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ ta' osa beramal bhâi, parcoma, iyâ tamba sara kakè. Iyâ tamba ta' ro-karowan kakè. Arè sè bânnya' amal ghi' kabâtèr ko'. Wa sè bânnya' amal kabâtèr, bâ' ètarèma'a tang amal, bâ' karaddhuwâ tang amal, bâ' cocokka. La apa polè orèng sè ta' andi' amal, Pa'? Jhâ' orèng sè beramal nèka ta' kènè ngandellaghi, karna pon la bâdâ katantowan kètab, kaulâ bi' sampèyan kan ta' tao. Jhâ' sowarghâ, jhâ' naraka, kaulâ bi' sampèyan ta' tao. Amal ta' kènè ghâbây jaminan. Bâdâ orèng kafir, salama odi'na kafir. Ta' nyembhâ ka Ghustè Allah sama sakalè. Kèng neng akhèr omor maca syahadat, para' matèya, jhâjhâl. Bâdâ orèng iman Islam kona. Ampon towa ponan orèngnga. Amalla bânnya'. Akhèr omorra mortad, ngakonè bâdâ Pangèran salaèn Ghustè Allah. Orèng nèka mon para' sèdhâ'â, toguwin, Pa'. Karna è sa'at panèka genting keadaan. Sètan nèka biyasana nyoro orèng, sètan nèka ta' terjun langsung kecuali pan-bârâmpan tempat. Mon laènna nyoro ana' buwâna tok. Ana' buwâna sètan. Kecuali tello tempat. Pertama, mon bâdâ orèng atobhât. Sètan nyoro, sètan ta' nyoro orèng. Terjun secara langsung, jenderal toron dhibi', toron tangan. Arè keadaan genting. Orèng entara tobhât, "Napa tobhât? Senneng bhâi kadâ', terrossaghi, mumpung ghi' jiwa muda kakè, mola towa baru tobhât." Mola keltop, dâggi' matana ta' patè ngatèla, kopèngnga semmo CS, onèng CS, coro' salajâ. Baru tobhât. Ènasèhatè bi' sètan. Nomer dua, mon bâdâ orèng lakè' binè', apolong lakè' binè' sè binè' mahroma. Nè sètan toron langsung nè. Toron tangan dhibi'. Berri' wis, adâ' orèng kassa'. Adâ' orèng ngatèla. Mumpung bilâ polè, kasempatan ta' bhâkal abâli duwâ' kalè. Raddhin rèya, mapan rèya. Ta' nemmo kakè, arèya bunga desa rèya. Terros, èno'-konèng nèka. Bâdâ orèng lakè' binè' duwâ' apolong, sètan terjun secara langsung. Sè nomer tello', sètan nèka dâteng secara langsung tanpa nyoro orèng laèn ketika orèng kabâdâ'ân naza' sakaratil maut. Sètan dâteng secara langsung. Jhâ' sampè' orèng rèya matè ngghâbây Islam bân iman. Sehingga orèng mola sèdhâ nèka èsoro toguwin jhâ' dinah. Terros talkènè, "Allah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah." Jhâ' beri kesempatan untuk sètan untuk aghudhâ. Akhèrra sètan è sa'at panèka ngèbâ aèng sè sanget cellep. Kaangghuy orèng sè naza' nèka, kabâdâ'ân è bâkto panèka sakarat è sa'at panèka sanget arjhâng. Mon saompamana aèng tasè' rowa èènom bi' orèng sè sakarat, tasè' sampè' asat, arjhângnga ghi' pancet, Pa'. Maka sètan ngoca' dâ' orèng sè para' matèya, "Sokor kakè ngakonè Pangèran engko', Nabi Muhammad bânnè nabi, Al-Qur'an kètab palsu, kakè ta' iman dâ' bânnè sowarghâ naraka, maka aèng sè cellep rèya bâgi dâ' kakè." "Wa antum hina idzin tanzurun." Sakalè jârèya kakè pakatèla' bi' Ghustè Allah. Orèng ta' ngoca' iyâ, kèng aongghu, prek, matè. Su'ul khatimah berarti. Ghunana apa? Amal haji du kalè, umroh tello kalè, Al-Qur'an hatam sabbhân arè, ta' bernilai sama sekali. Nah, oleh karena nèka, jhâ' ngandellaghi amal. Ngandellaghi rahmat, kabellâsân dâri Ghustè Allah. Bentuk kabellâsanna Ghustè Allah ka kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan èparèngan soko bisa hadir ka majelis-majelis sè saè nèka, èparèngan untuk sholat lèma bâkto, èparèngan bisa hadir majelis ta'lim, èparèngan bisa sholat berjamaah, èparèngan bisa maca Al-Qur'an. Nèka adalah bentuk kabellâsân daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Kanjeng Nabi asompa amponan. Demi Allah, orèng rèya amalla ènga' amal ahli sowarghâ, kèng sayang la bâdâ catetan, la bâdâ kepastian bân keputusan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng rèya catet rèng ahli naraka akhèra. Sampè' dâri semma'an ka sowarghâ, sadhira', bahkan sakèlan, ba'a sakèlan, orèng rèya sè mongghu atèngka' satèngka' aghi' maso' sowarghâ. Kèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak laèn, orèng rèya ècatet maso' naraka, faya'maluha bi ahlin nar, fayadkhulaha. Orèng rèya neng akhèr omorra èberri' kalakowan-kalakowan sè jhubâ', akhèrra su'ul khatimah, khusus sè wa-towa. Wè, sambuin, jhâ' tambâi dhusa jhâ' kakè la towa. Pabânnya' neggu' tasbih, jhâ' neggu' cucut bhâi. La jhâ' neggu' èbrè' dol-bendol bhâi, la towa la. Mon sampèyan terro ngarebbhâghi husnul khatimah, berusaha. Bhender kabbhi Ghustè Allah sè nantowaghi. Usaha kaulâ panjhennengngan hanya sekedar berusaha. Al-Qur'an èbâca, sholawat èperbânnya', majelis-majelis sè saè dâtengngè. Insyaallah cara nga' nèka kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè bhâghus, insyaallah. Ter moghâ kaulâ panjhennengngan salamettaghi dâri naraka, èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sabhâligghâ, sabhâligghâ, Kanjeng Nabi jhughân asompa. Sabhâligghâ dâri hadits nèka. Insyaallah terrangaghi pertemuan sè bhâkal dâteng. Ter moghâ padâ salamet kabbhi. Ter moghâ parèng lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Bân mator moghâ insyaallah majelis nèka èdhâddhiyân majelis sè istiqomah ila yaumil qiyamah, bân èdhâddhiyâghi tambahan amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Allahumma amin. Kaulâ ta' bisa ngèrèng ngantos akhèr karena ghi' kaulâ bâdhiyâ ka Polotan Kaleces. Saporana sè bânnya', ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.